babi. Dwi'n methu coelio dwi'n cael detention eto. Be ti'n dama? Smarty pants. Wel... O na. Swn i'n mynd bai fi oedd o. Oi, be ti'n dama? Wel... Awesome. Mae'n rili hwyr. Lle mae pawb? Fel wna bod fe ydych chi'n neud yma, mae pawb di mynd adra yn gael ei bita. Gael ei bita? Ia, gan Ysbryd. Ysbryd? Dwi'n mynd adraf. Mae'n swnio'n beryg. Be nawn ni? Mynd adra? Na. Sgynna i syniad. Faint o gynna na sgyn ti? Ydy hynna'n digon? Dewch efo fi. Na, hwn di math o ysbryd mae periglus. Fe rhaid i chdi newid y pwer gwn i 10. Rhaid ni cael yr ysbryd yn agosach cael defnyddio'r gon. Agosa byd, gora byd. Sut ar wyna bydd ear da ni am gael yr ysbryd yn agosach? Dwi'n nem. Gynna i syniad. Byddwch yn barod. Cyr, beth ti'n gael? Cyr. Mwy o blant i fita. Mwahahaha! Hei Ysbryd, pam ti'n drewi? O na, mae'r ysbryd i cymryd drosodd cor llyr. Dyfan, paid ni di brifo fo. Beth am ni'n neud ta? Go i feddwl. Bu'n bardd i sythu. Dwi wedi clywed bod yna ysbryd
ysbrydion yn galw'r i Cynarfon. Awesome! Awe. Action! Pam fi sy'n gorau gael o'r mwyaf? Flash! Action! Tyd, Hetty. Action! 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 Trwy'n iddo fi sydyn. Dwi wedi clywed bod yna ysbrydion yn galw ni. Galw ni?